Este es un hotel con muy mala calificación. Pésimas instalaciones, muy sucios, sábanas manchadas. Voy a ver si esto es cierto y si no, pasaré la noche aquí. Llegamos y la puerta del room service y de la habitación no servían. Favor de no cerrar la puerta. Instalaciones 2 estrellas. Comenzamos a encontrar manchas en las paredes, salpicadas en los baños y... No mames, güey. ¿Dejaron una cerveza aquí? Limpieza del cuarto 0.5 estrellas. Y las sábanas... Pues no se ven muy limpias. Había pelos en la cama, quemaduras de cigarro. Y cuando pusimos la luz ultravioleta... Eso no se veía. Ve aquí. No es cierto esto, güey. Sábanas limpias 0 estrellas. Lo que nos da una calificación de 0.8 estrellas. no voy a dormir en este hotel. Ya quedó. Hotel Ho 0.8 estrellas. Esta vez no pude desmentirlo. Todo fue cierto, estoy triste.